bangin lum, bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni, sian om sa Zogam, tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Hello, hello, hello. Ka laisai, ka laisai. Damteng maw, Zomite? Khai le, khai le, khai le. Hi damteng hiam maw? Zingpha, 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 sunpha. Nitak pha, nitak pha. Star tawh kimu pah lian hangin Cingboih. Star 200 lungdam ngel ei. Thu kong honna limci mahmah ei. Cingboih tung panin ah. Khai le, leitung bup a om Zomi nu le pate i dam tek hiam o, ci-in ah khatvei hong hopih ung ei. Zingsang pha, sun pha, nitak pha ci-in ah a masa in ah kihopih nuam hang ei. Tuni takin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh nitak 49 veina maw, i 1 million project nitak 49 veina i pan theih kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah hun pha hong pia Topa tungah a masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah mipite thapiakna le mipite panpihna tawh tuni takin ah i online fund zonna Zogam Cialpi nitak 100, nitak 99 hong cing petpet hi ta in ah, tuni ciang dong tha hong pia, hong panpih, hong share sak, comment ahi zongin ah sum le pai, tha le ngal le thungetna tawh tha hong pang, ma hong pang khempeuh, Zomi movement a panpih tha pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a nihna ah lungdamna kiko hang ei. Gam le lei a dingin ah na piakkhiatna, na sup na baina khempeuh uh Topa in ah a zahzah khat dongin ah hong thuk kik ta hen ci-in ah Topa min tawh thupha hong pai masa ung ei. Tuni takin ah Pasian hong hehpihna tawh i 1 million project ah nitak 49 veina hong cing ta in, zing ciangin ah nitak 50 hong cing ding hi ta ahih manin ah, zing ciang nitak 50na cinna ah zong ZPCC lam panin ah makaite in ah thugenna limci takin ah hong nei ding. A kisap a le galkap lam panin ah Commander in Chief in zong thugenna hong nei ding cih tua khat zing ciang hun ding zong kitheisak khol hang in. Pasian hong hehpihna tawh i fund zonnate tungtawnin ah a beisa in ah Zogam galkapte siamsinna gualzawhna pawi kimu khin, tu in ah batch 38 veina maw, a kipan kik dingin ah tu laitakin ah Zogam galkapte ready kingkeng bek tham lo in ah i lunggulhna le i deihzah ahi a cin nadingin ah tam in sam nawn lo bek tham lo in ah mun tuamtuam panin ah Zomi sung khangno sungah pilna siamna nei siavuan siamahte zong Pasian in ah Zogam galkapte sungah kihel ding le Zogam a dingin ah nuntakna tawh mapang thei dingin ah a munmun panin ah mipil misiam siavuan siamahte zong kaikhawm bek tham lo in ah pawlkhat bang a mun a mual tung khin bek tham lo in ah pawlkhat on the way lamkal ah zong Zogam galkap dingin ah kithawi ziahziah bek tham lo in ah lamkal ah pai ziahziah ta uh cih good news khat zong kihawmsawn nuam hang ei guai. I theihsa mah bangin ah tu laitak a batch thak dingte zong, training thak dingte zong ZPCC mah in vaipuak la in ah, tavuan la in ah, nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding a kitangsam bangbangin ah ZPCC mah in vaipuak la in ah a kikalsuan toto ahih manin ah tuni in ah 1 million project hi ta leh ZPCC fund zonna panin ah na piakkhiatna uh, nong panpihnate hang un ah tuni in ah i Zogam galkapte masuan limci toto le ZPCC masuan hong limci toto suak ahih manin ah i fund zonna sungah hong kihel kha khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi hang cih masa in ah lungdamna kiko nuam hang ei. Tua mah bangin ah tu laitak Zogam sungah CC ahih kei leh a nokaite tawh ei huang sungah mun le mual keng nuam in ah lead dawk bangin ah tu laitakin ah Zogam sung, Tonzang gam sung a diakdiakin ah hong vahvah laitak uh hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte in zong a munmun ah pan kila in ah ma kipangin ah tha kisan mahmah ahih manin tuni in ah hih ZPCC nasepna le i online fund zonna pen nakpi takin ah thupi to semsem hi. Tua bek tham lo in ah ZPCC Zogam sunga fundraising te mah i hanciamna tawh zong i Zogam sung mahmah zong ZPCC in ah fundraising kinei in ah tuate hanciamna tawh Zogam tangvalte zat ding a kitangsam drone zong honpi khat kilei zo cih hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Gamdang pan bek hi lo in ah ZPCC fundraising mah ahi Zogam sungate vaihawmna le fund zonna tawh Zogam galkapte zat ding drone pawlkhat zong kilei thei hi cih zong tuni in ah a lungdam huai le i mapannate good news mah za ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei cih tuni in ah masa in ah pulak nuam hang ei. Tua hi in cin ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam sungah tuikhiang kim ahi zongin ah, geihbawl cih khawng zong thu le la tuamtuam om in ahi zongin ah, tuate thuman lo ahih manin ah, kitangsam bangin ah Zogam galkapte in ah va van zo in ah, tua bang danin ah geihbawlna om lo maw, tuikhiang lamah. Tua khat zong a thakin ah kitheisak hang ei. Tua hi in cin ah Tonzang a omte hi ta leh, CC le a nokaite pen i theihsa mah bangin ah Zogam hong keng nuam in ah, i gam sungah galbawl in ah, mite lauthawngsak in, khuasung nu le pate patausak in, numei naupang linglawngsak in ah, sum le pai neih thu neih loh thu hi lo in ah, a ut bangbang uh sum dong in ah, sum kaikhawm siah kai in ah, tua bang danin ah Zogam sungah tu laitak mahmah in zong suakta takin ah om lai uh ahih manin, tuni in ah ZPCC nasepna le vaihawmna tawh hih khempeuh i nan zawh nading, i dal zawh nading in ah tu in ah tha kilimsan mahmah ahih manin tu laitak pen Zogam sung bit hen nuam hen i cih leh tuni in ah ZPCC nasepna pen tha i piak ding, i phungvuh ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tu laitakin ah kipawlna tuamtuam a hawm hangin ah, tuni ciangciang Zogam galkapte hi ta leh, training a mansate hi ta leh, training thak dingte hi ta leh, ZPCC bek mah in ah tavuan la in ah vaipuak a kila ahih manin, tua zong a kuamah peuh in ah i telkhelh het loh ding nakpi takin ah thupi ding hi cih zong hih lai mun panin ah mipite theih dingin ah hong tangko ung. Tua hi in cin ah a diakdiakin ah nakpi takin ah lungdam hangin tuni in ah Zinmang ci dih hiam, hih lai-ah thugen ding numei siamah ahi zongin ah, sia ahi zongin ah, limci takin ah, den ciangin ah holimna omkhawm ding hun limci takin ah kizang to ding ahih manin ah, tuni a hong en khang lut khate zong nakpi takin ah hampha hi hang cih a masa in ah hong gen nuam ing in, lawphuai mahmah hi cih a masa in ah hong pulak nuam ing ei. Tua mah bangin ah 1 million project sungah hong kihel kha khempeuh ZNV Corp sungah hong ki-et to ding, hong kiguang to ding ahih manin ah, tua khat zong tel nop ahi zongin ah, tel loh khawng amah le hih lai-ah committee member te khat peuhpeuh tungah suakta takin ah kidong thei hi cih zong hih lai mun panin hong tangko beh ung. Tua bek tham lo in ah, tu laitakin ah i fund zonna khat ahi i lucky draw zong state tuamtuam ah US bangah hong kikhak ziahziah laitak hi in ah, pawlkhat zong a tung khin om. In tua ahih manin ah state tuamtuam ah ngah theih nadingin ah lampi a kigel ahih manin ah, tua khat zong nang omna state panin ah tangmi palaite kidong thei bek tham lo in ah, hih lai-ah committee member khat peuhpeuh kisuakta takin ah kidong thei hi cih zahtakna tawh hong tangko ung in, tua mah bangin ah committee member te in ah nong na zuaksak in, tavuan na laksak in ciang hopihna kah le zong lungdam takin a na sansak un la, Zogam phuh nading hih lai-ah i fund zonna lucky draw zong tha pia in ah na na zuaksak ziahziah nading un ah zahtakna lianpi tawh, itna veina tawh hong zawn phapha ung ei. State tuamtuam a omte hi ta leh, leitung gam tuamtuam a omte hi ta leh, tuni in ah hih i lucky draw hong kizuak ziahziah ahih manin ah tha na na piaksak un la, na na leisak ziahziah un. Tua in ah Zogam zun nading, Zogam puah nading le Zogam sungah kitangsam lo thautawi tuamtuamte i hawlkhak zawh nadingin ah fund zonna ahih manin, tuni in ah tha pia in ah, tha san in ah mapang khawm ding hi hang cih leitung bup a om Zomite tungah kihanthawn hang ei. Tua bek tham lo in hih 1 million project sungah hong kihel sate tung bek hi lo in ah hong kihel lai dingte zong lungdam takin ah hong kimuak bek tham lo in ah, dollar 10 pan a tungsiah ahi zongin ah, 1000 pan a tungsiah ahi zongin ah, lungdamna certificate sum hong pia kha khempeuhte tungah certificate hong kipia bek tham lo in ah, i page tungah zong a hun zui in ah hong ki-update toto ahih manin ah, tuate zong na velsak zel un la, limtakin ah na na etsak un la, Zogam phuh nadingin ah ma hong pangkhawm un cih zong zahtakna lianpi tawh hong cial beh ung. Tua bek tham lo in ah GoFundMe hi ta leh i zelte mahmah zong sum piak nadingin ah pawlkhat confuse ahih kei leh buai thei zel ahih manin ah, hih email, i zel nambat email mah hong zang le uh cin ah direct in ah i bank account ah lut hi cih zong tuni in ah thakin ah hong gen nuam ing in. Tua lo cash le check khawng tawh pia nuamte dingin ah local tangmite tungah kidong thei, kipia thei hi cih zong tuni in ah a thakin ah i theih theihsa hi zongin ah kihawm sawn nuam hang ei. Khai le, khai le, lungdam hang in ah, tua lo thuzaksak ding le update a dang om tuan kei in, Zogam vai zong i theihsa mah bangin ah tuni ciangciang Zogam galkapte maban limci takin ah kizom to thei. Mai kal sung bangah training thak dite phuanpuai nasia takin a kibawl nuam maw? Cih khat hi in cin ah, mi pen a kikaikhawm khawm bek tham lo in ah ZPC vaihawmna mah tawh hih lai-ah department khat ahi Homeland Security Department pan i vaihawmna le mi kaihkhawmna tawh zong Pasian hong hehpihna tawh a mi zong i lunggulh zah le i deih zah a sawt lo a cing ding bek tham lo in ah, tu laitakin ah mipil misiam, siavuan siamahte zong a munmun panin ah kipai ziahziah laitak ahih manin ah, i nasepnate pen thangahhuai le lawphuai mahmah hi cih tuni in ah mipite tungah hawm sawn nuam ung ei. Tuni in ah bangbang ahi zongin ah i nasepnate muibun toto, thangahhuai toto ahih lam tuni in ah i mit in ah mu toto ding hi hang. Tua bek tham lo in ah Zogam galkapte adingin a kitangsam camp sungah New Eden hi ta leh i camp tuamtuamte a zat ding tui tengki bawlna ding ahi zongin ah, tui paih a ding zong ahi zongin ah, a pia nuam peuhmah in ah suakta takin ah kipia thei hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko beh ung ei. Tuni in ah holimna le thugenna hong nei ding sam nuam hangin thu lam mah ah tuni in ah Zomite kitangsap thugil Zomi movement mah thupi ahih manin ah, thu i tel loh manin ah, bangci diam aw, Lai Siangtho mahmah in zong thu i tel loh man a kisia hi a cih mah bangin ah tuni in ah Zomi sungah thuman thutak i tel loh manin ah, i movement khat i tel loh manin ah Zomite hih zah khop in ah a kikak ahih kei leh a kikhen a nensuah i hih manin tuni in ah diakdiakin ah a thu lam mah zong limtakin ah na ngaihsak nading un ah zong hong cial ung in. Tua bek tham lo in ah thu hoih thu manpha, thuman thutak hong kigenkhia ding ahih manin hehpihna tawh tu laitak ah online sungah om khempeuh in ah na share sak un cih zong zahtakna lianpi tawh hong cial behbeh ung ei. Hih lai-ah star hong piate nakpi takin ah lungdam ei. Star ahi zongin ah, i GoFundMe ahi zongin ah, i Zelle ahi zongin ah, tua bek tham lo in ah YouTube channel panin zong suakta takin ah, nuam takin ah ki-en thei maw. YouTube channel zong na hawhsak un la, tu laitakin ah 200 val bangmah YouTube channel ah zong na et tu zihziah ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hangin, nitak sim mah in ah Pasian hong hehpihna tawh 400, 500 mah online sungah tukhawm suak i hih manin, hih bangin dan in ah i kithapiakna le i pankhopnate pen tha ngah mahmah ka hih man un ah i masuan pen kikhawl thei lo bek tham lo in ah limci takin ah thangahhuai takin ah ma kizom toto suak ding. Tua ahih manin ah mipite thapiakna le panpihna pen nakpi takin ah tha ngah ung cih mipi a kuamah peuhte tungah lungdamna hong ko phapha ung ei. Tu in ah i masuan i maban zom to ni in ah, tu laitak hih lai-ah Canada a siamsin ahih kei leh sangkah pilna sin a om ahi Sia Mungpi mah hun pia to ni in ah, aman a deih dandan in ah hunte hong zek hong zat toh nading in ah amah zahtakna tawh hunte pia to ni maw. Ai le, lungdam ei le, Pu Thang Zam. Kai le, Zomi, Zomi, i dam kim tek hiam? I mun panin ah Zomite dam maw ci-in ah, hong vaidawn, hong vaimuak masa ing. Tuni cidam in ah i kimuh theih manin ah nakpi takin ah lungdam, i bang hun pha hong pia i biak Pasian tungah zong nakpi takin ah lungdam nai ko hi. In ah hih live hong en Zomi a kuamah peuh zong Topan thupha hong pia hen la, nasepna na bawlna uh ahi zongin ah, hawhna ciahna, zinsuk zintohna ahi zongin Topan thupha hong pia hen la, na ngim na tupnate uh zong i biak Pasian in hong tangtungsak ta hen ci-in ah tu-in ah thu kingsak masa hang. Nakpi takin ah hih bangin ah hun pha ka ngah manin lungdam ing. Zomi vai in ah i gengen sa mah bangin ah zong gengen a kul zong pawlkhat tawh mah i behlap ding zong pawlkhat hong om ding hi. Tua ahih manin ah Zomi a kuamah peuh in ah khat peuhpeuh i khenkha dingin ah i tel theih dingin ah tuni-in ah kigen pahpah nuam hi hang. In ah tu laitakin ah i Zomi vai, Zogam vai ahi zongin ah i nasepna, ZPCC tungtawnin a nasepnate nakpi takin ah kilawhcing cih a masa-in ah hong gen nuam ing. In ah kilawhcing lua ahih manin ah nawngkaisakna, hazatna tampi tak zong om, Zomi a it a veite in ah i thapiakna, i pankhopna, ZPCC tungtawnin ah i pankhopnate tu-in ah a gah zong kilang, hong kilang lang hi ta mate. In ah i lawhcinna kilawhcing semsem, lawhcing semsem ahih manin ah hong haza zong tam, hong nawngkaisak nuam zong tam, in ah online panin ah a tuamtuam zong hong kibawlsak mate. In ah ama hong nawngkaisak nuamte zong amau na manla het lo dan uh inah hong kihaza peuhmah cih ding hi. Inah lawhcing lo hi lehang gen tham zong kisa lo ding ahih maninah i nasepna pen lawhcing mahmah cih kilang ahih maninah Zomi a kuamah peuh inah nakpi takinah thasan khawm lai ni, thasan beh lai ni cinah tuninah hih mun paninah tha kipia nuam le kizawn nuam hi hang. Inah deninah makaipa hong gen mah banginah tuninah training thak zong kipan ding hi ta ahih maninah upmawh sanginah a mi zong om om mah diam, gamdang kitaimang khin ahih takte cih leh tua kawmkalah mi mawkmawk bek zong hi lo inah pilna siamna a nei khangno khangthakte in zong ZRA mah cinah i minam galkam mah hong zuan uh ahih maninah hih zong Zomite in i nasepkhopna, i kipawlkhopna, i mapankhopna, mataw, i gam i lamkhopna mah hi a, i nasepkhopnate i lawhcinna a gah zong hi pah hi. Mite in muanhuai hong sa, muanhuai hong kisa kei leh kuamah hong pai nuam lo ding hi. Tua ahih manin hong kizuan gamlapi paninah pawlkhat hong pai teitei uh cih mawk pen hong muan man uh a hong pai, amau zong thu na kan mahmah ding. Mataw, koi tengah hoih pen ding hiam, kipawlna tuamtuam zong om, thautawi tuamtuam zong om. Ahi zonginah a kankan uh takteh ZRA i minam mah a it pen mah, minam a vei pen mah, minam a dingah na a sem pen le a pawlcing pen kipawlna mah hong zuan uh ahih manin hih pen ZRA nasepna bek hi lo, ZPPC nasepna bek hi lo inah Zomi Zogam a it taktak, a vei taktak le thuman taktakna a sem nuam le a semte i mapankhopna gah hi cinah tunah hih mun paninah hong gen nuam ing. Tua ahih maninah i nasepnate lawhcing ahih maninah mailamah zong tua sanginah a kanzawnah a tamzawnah hanciamto semsem lai ni cinah tha kipia nuam le kizawn nuam lai hang. Tua ahih maninah hih mi mak, mi sap cih khawng zong, mi kaikhop cih khawng zong a baih thu hi lo inah, ei a thei lote bang, a sem ngei lote bang va sem lehang koi teng pana kuate koi ci sap ding cih zong a kithei lo ding. Hinah ahi zonginah ZPCC makaite i bangci dia a tuih a cung a neihna uh mataw, inah le a siamna uh, a pilna, a siamna tawh sit lo inah na hong sep tak ciangin zong i sepkhop takteh amau a sep lam hong sinah ei mipite inah i hih theih tam om lo ahih maninah i piakkhiatnate hanginah zong makaite zong na hong sem thei inah i pankhopnate hanginah hih banginah lawhcinna a ngah hi hang cinah tunah hong gen nuam lai ing. Inah Zomi a dinginah bang hanginah gengen, Zogam a dinginah bang hangin gengen i hiam i cih cianginah mi pawlkhat inah hong langpang nuamten a Kawlgam a diakinah pawlkhat banginah Kawlgam suakta lo inah Zomi Zogam koici suahtakna ngah ding hiam a ci zong mi tampi tak om hi. Ahi zonginah Kawlgam mahmah zong i et ding, i muh theih ding, Wahte i cihcih mate, Kukan lamte, Wahte bang pen amau gam khat phiala a ding uh hi ta maw? Gam khat phiala a ding uh hinah Kawl kumpi khut nuai a them zong, khut cin vom cia zong a om nawn lo uh. Sum nangawn amau gamah Kawl sum a zang nawn lo uh hi mawk ahi ve. Inah a gam khawng uh zong online panah zong inah bang khat Google panah en lehang, Kawlgama khuathupi khualiante mahmah banginah nopci mahmah maw? Inah galvan khawng zong hoih thei mahmah. Tua khit cianginah amau pen gam amau le amau a ki-uk hi ta hi. Inah gam khat phialphial a gam khat cinah leitung inah a ciapteh nai lo hang, Kawlgam sungah a om lingleng uh hanginah amau pen a paidan uh pen gam khat dana a paipai ta uh hi maw? Tua pen Kawlgam sunga om, Kawlgam sung pana tua dana hamphatna a ngah om ahihna tu-inah hih mun panin hong gen nuam ka hi hi. I up kei le a phuala zong pai thei hi maw? Tua khit cianginah Naga gam, Nagate zong amau kupai ohchoh khuan hiah ditah cinah Kawlgam sungah tulaitak Kawlgam i tangthu ci ding hiah Kawlgam thu limtakinah i theihtel nop le kal lehang amau zong ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရဒေသ in ah amau zong na na om uh hi maw. Tua ahih manin ah ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့် cih ciangin ah amau le amau ki-uk theihna a ngah uh suak taktak a, a gam sung uah na sem thei, amau le amau in ah vaihawm thei in ah ei zong tua dan a kingim, tua dan a ut hi hang. Bang hang hiam cih leh Kawlgam tawh i kibel pawl pen 1948 kum panin ah တရားဝင် ci leng a kikhial lo, i kipawl taktak pen ပင်လုံစာချုပ် pana a thu a, 1947 kum a kipawl suak ni in ah. 1948 pana Kawlgam in ah လွတ်လပ်ရေး suahtakna hong ngah hi. Ahi zongin ah Kawlgam in suahtakna ngah napi in ah a diakin ah ei mualtung mite in suahtakna kingah hiau lo hi. I pute bang ko bang ka khualam uah ka khuapihte in gen thei mahmah hi ve, nidang bang pen a thuak lah mahmah uh pen kuli pua hi maw, kai ve maw. Tua mah banga ei mite zong gamdang khua i pai teh refugee ဒုက္ခသည် i siauh tak teh kuli pua mah kici pong hi in ah, a pua lote in zong a pua mah kihih ngeingai tangthu pen. Tua hi in ah pawlkhat in ah hih pen zuau phawk hi a ci zong om a, hia taktak a i pu i pate i a thuak teng pen en a tua teng hanga hamphatna a ngah ci dana kei bang ka na sang hi in ah. Ka gen nopna in bang hiam cih leh Kawl zang lama Kawlte omna lama tua dan kuli pua pik mah om lo ahih cianga ei lam bek a om hi maw. I lampite khawng en le hang Kawl zang lamate le ei ate kikhai mahmah. Pilna lama ci leng zong kiban lo. Tua cianga a dang khantona cidamna lama ci le hang zong ei kiangah Tedim bang pen nung Covid ciang themkhat kikhan beh kei leh a mi tamna zah zui a zato bang pen a gina het lo, Tonzang khawng bang ka den 50 zong pha lo khawng hi tuak maw, kai ve maw. P2C hong ci in ah kumpi zatopi buang dia မြို့နယ် khat a dinga မြို့နယ် ciang pek lo မြို့ခွဲ nangawn ci kha nangawn om maw. Tua hi in ah hihte i genna pen a theisate a dinga bang bel nuihzak huai ding, ei zongin a tamzaw tham Zomite in kithei lo. In ah Kawlte tawh i kikhaihna, Kawlte in ah suahtakna 1948 kum pana suahtakna i ngah khit, Kawlgam in suahtakna i ngah khit, Mangkangte in hong pia khin a ci, hong pia ung e a cih khit a kipan a Kawlte in suahtakna na na ngah takpi mah uh in ah, ahi zongin ei khamtung gam mualtung gamte ah suahtakna om nai het het lo ahihna tua teltaka kigen nuam hi ve. Tua hi in ah a tua pen mi pawlkhat in ah a tu phingphing a Suu Kyi in ah a kumpi za a ngah hong tan cianga NLD te in ah me tawh zo in ah galkapte in ah hong teng cianga a tua pen hong phawksan mawk uh e maw. Ei a tua ma peka galkapte hoih lohna thei i cianga galkapte i deih loh thaman a la zo lo ding, do le hang eimah buai zaw ding, eimah genthei zaw ding i hih takte cia gal a kitai hi ve. Gal tai ngeingai a hih gam thumna, gam nopna mun, a democracy gam i cih i ut mahmahna gamte a kitung hi. Tua ahih manin ah no a zan deuh a galkapte hoih lohna pen zan deuh khawnga hong kipanpan dana nong langpang nong hih hethot nong hih ngeingai pong mawk uh pen kei bang khatvei ciang ngaihsun leng a lamdang a sa hi. I neu a kipana a kithuak cih ding hi phial maw. Tun hih khawnga hih lam khawng en le hang gam khangtosa khawngah ki-ukna hoihna khawngah democracy gam i cihnate khuata te nangawn ah zong inn hoih mahmah, lampi hoih mahmah, kizopna nuam mahmah in ah mihau mizawng zong hih ci a pua pana et a kithei khol lo. Ahi zongin ah ei Kawlgam pen ki-ukna hoih lo, galkapte vive in hong uk in ah amau thu vive, mipi thuneihna them zong om lo ahih manin ah i I gam pen zawng, a hianga i galkap bute hauh cih taka hauh. A mipite lah zawn cih taka zawng. Khuata lamate bang zato nangawn zong pai zo lo. Pai nuam le zong a hun lapa pai nading lampi lem lo. Cih dan hi na. Sangkah nangawn zong pen a baih lo. Tua ahih mana i Kawlgam pen galkapte khut nuai a kiom om ina, galkapte pen a hoih lohna sawt la peuhmah hi. Tua ahih manina tulaitaka PDF supporter-te pawlkhat banga ong dot dan uh a amau dong kik le hang, bang hang tua hun peka, mata, bang hang tua hun peka, ahih kei leh 88 lai peka bang hang ina deihtaka galkapte hong do pah lo na hi uh hiam, a ci huai, a dot kik huai ahi ve. Tua ahih manina limtaka ngaihsun le hang, hih Kawlgam ah i om hang, Kawlte tawh suahtakna i lak khopsa hi napi in, ei suakta lo i cianga tuna, ei Kawlte a suakta, a suakta kei zongina, ei Zomite na, Zomite omna mun le i gam i lei, i pu i pate satsa, i pu i pate khang tampi a na tenna sa mun, i gam i lei ah ei le ei ki-uk thei in suakta taka om thei le hang cih a ki-ut. Tua ngimna tawh ZRA cih galkap zong a ki-support suak hi. Tua ahih manina hihte pen limtaka i ngaihsut ding, kim le paam, mipite na kim le paamte thugengente i up het loh ding, limtaka na pen i khenkhai theih nading zong tuna tha kipia nuam le kihilh nuam hi hang. Tua ahih manina Zogam phut ni, ei le ei ki-uk, i ki-uk theih nadingina mapang khawm ni i cihna pen limtaka suakta takina ei le ei ki-uk leng tuna a diakdiakina Zogam khawng bang, Tedim gam bang, India, Manipur State tawh kizopna a hoih penpen hi na. Tua khawng panina sia khawng kai le hang zong tampi tak, sum tampi tak a kingah ding. A diakin tulaitaka i pawi lamte bang, i gal lian pen ahi i pawi i galte bang pen, a tua khawng zong a deih uh hi mawk ahi ve maw. Tua khawng zong a deih uh, a ngimnapi uh. Tua pen ei bang galkap om lo hi le hang, lawmten tua mun hong la pei dina, ei Zomite sungah sia hong kai dingina, tua khawng a gei hong bawl din, a sum khempeuh amau la din, ei kiang mahmah hong zek lo dingina, ei pen nasep sawltawla hong zang ding, nasem sawltawla hong zang ding, i sum neih teng, i neihsa teng amau hong lakhia ding. Tua khit ciang amau gam hong puahpuah ding, tua Kawlten mun khempeuh hih Kawlgam state teng pan mate, pine teng pana hamphatna teng la. Tuna Kachin gam khawng, Shan gam khawng, Muko khawng pana suang manpha, Ruby Sapphire, Pamir Nila ahi zongina, Phagan pana ciau seng ahi zong, tuate Kachin gam, Shan gam a singhoih, Pingalu, Ingalu te khawng ahi zong, dol a kipan gamdang puakin hih Canada bangah singhoih mahmahte pen Kawlgam pan khawng ci mawk ahi ve, lawmte na theite na gente. Singhoih mahmahte pen Kawlgam pana kipua hi ci mawk ahi ve. Bang hiam cileh a tungah lai ta zei om ahi cianga. Tua ahi cianga, tua bek tham lo Yakhai gam pana tabawa datngoih a zuak uh Sen le Thai a zuak uh Kawl kumpi in, gas a zuak uh kum khata dollar, US dollar billion 12 bang a ngah uh ahi ve. Tua pen Kawlgam i sum nakpi khat hi maw. Tua inah hih banga state te pana, mualtung mite omna gamte pana sum tampipi ngah napi un ahi zonga a zek cianginah amau Kawlte omna sung ta bek a tamzaw tham zek den uh ahi ve. Ei i khanglui pauna ken cina vompi sa hawm den uh ahi ve. A tua teng pen a kizadah mahmah. Tua hang ma zong thautawi a mualtung mi lakah a kiomna pen a tua hang, a pi pen tua hang hi maw. Tua pen i theihsiam ding. Ei le ei i ki-uk kei le min hong uk naknak a le tua dana pai ding cih i theih ding. Tua hanga Kawlte khutnuai i ut loh mah banga Pawite khutnuai zong i ut lohna pen a tua hang hi maw. Inah mipite na a thei lo mi tampi tak kiom ahih maninah Kawlgam suahtak nading i hanciam lohna pen tua hang hi zaw hi cinah hih mun panin ah hong gen nuam ing. Mi khutnuai a ki-ut nawn lo, ei le ei kiding nuam cihna hi. A hang pen mi khutnuai i om takteh bangmah hamphatna kingah ngei lo. Kisap khat om le to kai kul den, i neihsa khempeuh i kam sung piang na hamphatna, sum le pai hauhna khempeuh amau lat tawh lamang den. A zek kik uh cianga ei kiangah hong tung lo, hong tun sunsun le zong 100 a zekna ah peng 5 khawng hong tung cih dan ahih manin ah tua pen a kideih lo hi. Tua in ah tu laitaka thuthang i pawi gal lamte i Zogam ah hong paina vai zong a taktak in ah hih pen ngaihsun pha lehang, i Zogam galkapte a om lo hileh i gam sungah ut bang uh a hong tal mang ding, thau hong lawn mang ding uh, siah hong kai mang ding uh, nidanga i theihsa mah bangin ah no khua pan sum tua zah nong piak kei uh leh ci din, a hausate hong vau zel din, mipite hong vau zel din, thau muk i mai-ah, i pangah, mata i bilbuk ah hong ngat ding uh kilau mahmah ding. Ahi zongin ah Zogam galkap i neihna hangin ah amau zong hong pai uh hangin a ut bang uh a gamta ngam lo in ah hong simtat in ah sawt zong om ngam nawn lo in ah ei thahatna zong thei ta uh ahih manin kihem pah khiang lel uh hi maw. Tua pen i hamphatna khat hi. Ei Zomi galkap PDF khawng, i PDF cihcih khawngte a lauh loh dan uh, i Zo Mumungte cih khawngte a lauh loh dan uh, ZFU cih khawngte amau a lau hi peuhmah lo, CNF ten. Tuate khawng pen amau khut zata zang thei lel ahih cianga a koihkoih hin a deih loh ni khat cianga lawmten thakhat thu a nuai mang ding hi lel. Tua hi ciah a nuai zawh loh ding pen ZRA bek om hi maw, Zogam sungah. A kihta tu zong ZRA bek mah. Tua hi cianga ZRA thanem nadinga amau zong lampi zat theih zat mawh a hong zang in ah i minam thautawi ningneng, thautawi nengkai an zonna a, a nei pawlkhatte na holh thawh in sum zong tawm na pia ve. Tua teng tawh ei hong langpang dinga, i Zomi galkap langpang dinga, amau uikhawi a a na khawi uh ci leng a kikhial lo ding hi. Tua ahih manin ah mipite in ah hihte limtaka i theihsiam ding. A zenzen in ah ZRA bangin ah hong pai henla khua khempeuh ah no khuaten tua zah, no khuaten tua zah ci-in ah sum hong dongin mipi hong vau in khuasung makaite hausate hong vuak gawpsak in ah hong pet gawpsak leh tua ahih leh bel ZRA zong a hoih lo mah suak ding hi. Ahi zongin i hih ciat ciangin tu ciangciang keima zakna bangah tua banga ZRA ten khuasungah mipi lakah mi tua banga a bawlsiat pen za nai lo hi. Mipi lakah khuasungah tua banga ut bangbanga a gamtat pen kiza nai lo hi. Tua ahih manin ah midang galkap le ei Zomi galkapte a kibat lohna khat zong tua hi pah hi. Zomi i taktak, Zomi vei-a nasem le Zomi it kineih a vei nam lo a nasemte kilamdanna zong tua hi pah hi. Zomi it men lo a amau i ngah nading bek a ngaihsunte in ah Zomite it ni lo kisia ta le zong phamawhsa lo, hoihsa pan lel. I zan cim zong a mite zong i beimang zong a phamawh a sa lo hi maw kai ve. Mata Tedim khawng i na kat lai khawng in ah i langlamten bang ci a makaipipa un ah bang gen mawk hiam? Hang Khal Lian bang in ah tua innte khawng a kat hang phamawh kei ci mawk ai ve maw? In ah hihte ngaihsun le hang PDF te bang pen a mimal a i muhdahna bel hi sam lo in ah, ahi zongin a gamtatnate kei i ngaihsunna, kei i muhna in ah gen mai le hang, tu-in ah a kangsa Pidawta lam bang en le hang, Pidawta khawng hi ta leh, Pinkhawngzi khawng hi ta leh, a khuazang bupbup a a kang tum mang taktak hi in ah. Ahi zongin PDF ten hihte a ngah kikna, a lam kikna them cilik khut cin vom cia dong a ngaihsutna uh, a ngim a gelna uh a koih lo hi mawk ai ve maw? Mipiten kum tampi sung hanciam a, na sem a, an lim meh lim zong ne ngam lo a, a diak a ei mite bang inn hoih khat, inn khat i lam teh a bai lo, an lim meh lim zong ne ngam lo a, khol viu veu a, ma tawh i cina le zong zato bang, tilan khong bang pai mengmeng ngam lo in ah, tua dan a na kisem kikhol viu veu a, tua dah teng tawh inn a kilam hi in ah, a baih peuhmah lo. Ahi zong a amau olno tak a ni khat zong sawt lo in a nai khat a hong suksiatsak, hong suksiatsak ci leng lah a galkapte ngawh zel un, a hiang a amau tua galkapte na inn hal hi, galkapte na inn susia hi cih theih napi un ah, khuai ka holh bang a va holh zel mawk uh ahih ciang a galkapte hong nuai takpi maw. Tua hi in ah, tua hang a zong ZRA ten minam it taktak, vei taktak, lainat taktak uh ahih man a galkapte pen a na mawk do het lohna uh a tua hang mipi gen thei ding hi in ah. Tua khit ciang a mipi tampi tak galtai, a tua galtaite i an nek tui dawn ding om nading ahi zong a, bangmah hih PDF lamte a khua kua zong them zong om lo. Lunghimawh ding a zong ngaihsun lo. A khua kua zong ngaihsut beek ding a zong om lo. Koih lo uh hi mawk ahi ve maw. Tua hi in ah, tua ahih ciang a mipi ten i theih mahmah ding a, kua in mipi it hiam, kua in minam it hiam, minam it nasemte kuate hi zaw hiam cih pen limtak a i khinkhai theih ding tu in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih man a i minam makaite limtak in ah i tawsawn ding, limtak in ah i huh i panpih zawh nading in ah hanciam khawm ni ci in ah hih mun pan in ah, Zomi i hamphatna mailam ah i hamphatna tampi i pang khopkhop lai nak leh kipumkhat in ah na i sep khop nak leh hun khat ciang in ah a sawt lo in ah gualzawhna ngah ding a, i ngim i tupna, i deihna, i kitangsapnate zong ngah khawm ding hi hang ci in ah tha kipia nuam hang. Tua in ah pawlkhatte in ah tu laitak in ah a lungnop huai het lo leh makai lam pan in ah haksatna tampi tak ci dia maw, ze-etna ci dia maw, a langpanna tampi tak om hi. Hawmthawhna zong tampi tak om mah. Ahi zongin tu laitak in ah Zomi sunga makai, minam sunga minam na ading in ah kipiakhia a nasemte i nuntakna i et ciang in ah a tu le tu a, a tu diakdiak in ah i makaite bang en le hang, a tu tawm a hong kipanpan uh hi peuhmah lo. En pen tu a phawk tawm in ah tawm khat, 10, 20, 100, 200 pia in ah, a neng a tawng a ka sum koi ah om hiam, a kizang mah hiam ci a sin nuam ciang zong hi no, sin nuam bek hi lo in ah, a nasemte khawng va sai phei pah nuam mi tampi tak om e. A thunei nuam zong tampi tak tu in ah, tawm khat hong bang ci a gam hong dai zaw deuh ci dia maw, a lauhuai lua teng themcik khat hong dai zaw deuh ciang gam khawng hong kisiat kita hi bangin ah, na Zomi ading, minam ading nasemte in deihtak a hong awng in ah hong kipawlpih pian ciang, tha hong kipiak pian ciangin ah minam ading nasem nuam zong hong tam tawm in ah, hong kitulmawh zong mi pawlkhat om. Ahi zongin ah mipite in ah i theih ding ah tua zong hih mun panin ah hong gen nuam ing. A beisa zong gen ngei ing. Tu laitakin ah makaite pen a pil pen, a siam pen te hi peuhmah lo, a hau pente hi peuhmah lo hi ci-in ah hong gen nuam ing. Kei mahmah zong hih ka omna Canada gamah a diakin ah hih ZPCC fundraising ah, fundraising makai lakah ka om khak zenzen hangin kei pen a pil pen, a siam pen hi peuhmah lo in ah, kei sang a pil zaw, a siam zaw, a Zomi thu zong a sut thei, a kum uh zong tam zaw, pilna zong nei zaw, siamna zong a nei zaw pen li le nga bang om hi. Ahi zongin tuate in ah a hun uh pia zo lo leh, a hun pia zo lo cih ciangin ah zong kei vei zah a zong vei lo lo cih ding hi mai hi, a za kik zong un. Ka cihnopna ah kei ka pilna, ka pil man, ka pil pen man, ka siam pen man, ka hauh pen man hi peuhmah lo maw. Hun zong nei peuhmah lo, zong pil pen siam pen peuhmah lo. Ahi zong a Zomi Zogam vei lua ka hih man a, man lo pipi mah ka hun ka piak, ka sep theih penpen hih thugenna munah mah a pang hi lel hing. Tua mah bangin ah makai dangdangte zong tua bang vive mah hi. A pil pen a siam pen uh hi kei mah. A diakin ah tu laitakin ah Zogam makai, galkap makaipipa bang pen ci mai le a min in zong lo mai le Pu Kham Min Thang bang pen a hawmthawh zong tam mahmah ding. Ei mahmah in zong i hawmthawhna zong om, ZPCC makaite mahmah zong i hawmthawhna zong om veve, ei zong bangmah pi theih nai lo hang. Ahi zongin amau pen a pil pen a siam pente hi tuan lo hi. Tua khit ciangin ah leitungah mi a pil a kicing kuamah om lo hi cih pen i theihsa tek hi. Tua ahih manin bang hanga tua hi leh amaute in hong sem uh hiam i cih ciangin ah amau pen kuaman a sep ma minam vai a vei a om loh laitak, minam a dingin ah kuaman na a sep nop loh laitak a semte uh hi. A diakdiakin ah Zogam galkap makaipipa Pu Kham Min Thang tek hong ci leng amah sanga siam zaw zong thum le li bang om khin, Zomi sungah zong. Ahi zongin ah tuate in ah a hun uh pia zo nawn lo, tuate in ah sem nuam nawn lo. Ahih cianga a tawpna a sem lai teng pat amah a cian. Tua dan mah in ah ZPCC makaite zong tua dan mah a pil pen, a siam pen, a hau pen uh hi tuan lo. Amaute zong nidang pek a kipan kuaman Zomi thu zong a awlmawh ma, Zomi vai kuaman a sep nop loh hun lai pek a a na semsem sate uh ahih mana tu dong a na semsem lai hi. Ahi zongin ah tu lai ciangin ah makaite tawmkhat tha kipia pianin, kitawsawn pianin, hih danin ah sum le pai donnate ah zong mipi in zong hong tawsawn zaw deuh ta, nidang bang hi nawn lo. Mi khut nuai-a om pen kihut lo tek, mi khut nuai-a om ding pen kuaman kingaihsun zo lo tek, i gamah i om lo hang, i gam i lei mah kivei, i mipihte mah kivei, kilainat tek ahih manin ah a munmun a tuamtuam panin ah mipite tha kila in ah makaite nasem sate in ah a sepna uh a muibut semsem nading, a lawhcin semsem nading ah ma kipang tek in ah, tua bang a kitak ciangin pawlkhat in ah hong eng uh ci ding hiam aw, hong sem ngeingai in ah, makaite hawmthawh mah bang mah tua cih lo, suk pai lo, to pai lo a ci mah hong tam simsim hi. Tuate mah in ah online khawngah thu tuamtuam hong at in ah, thu hi lo lo hong at in ah, a tuamtuam, makaite hoih lohna, kipawlna hoih lohna ahi zongin ah a tuamtuam hong gen uh hi. Ahi zongin ah hihte pen a mimal in zong i theih zong tampi tak om in ah, ahi zongin a mimal in zong gen kei ni in. Mipite in ah hong kan un la, kua in na sem hiam cih mipite in ah i theihtel ding. A diakin ah gamdang a omte in ah i support nop pen i Zogam galkapte letui ah a mun ah a sem, mate, a sem pen amau ahih manin ah tuate kisupport nuampi pen hi. Tu laitak i dinmun pen galkapte support ding hipi pen hi. Tua ahih manin hihte kua in support pen hiam, kua tawh kizom pen hiam ci-in ah mipite in hong kan le uh cin kan lah om lo ding hi ci-in ah zong hong theisak nuam ing. A diakin ah kipawlna tuamtuam a om mah bangin ah mipite in zong thu ngai ding hi hang. Tua ahih manin ah tua i thungaihna tungtawnin ah kua ten bang gen a, kua ten bang dan kampau hiam cih lungngai le uh cin no zong thei ding hi uh teh cih zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih ZPCC in pen a diakin ah hong langpang a tam mahmah hangin ah nakpi takin ah thu kikhual, thu saupi ki-en ahih manin ah kipau bakbak nuam lo, makaite in zong mi khatpeuh gensiat nading, mi khatpeuh hoih lohna gen ding ahi zongin ah i langlamte i bangci dia hong simmawh bawlna ahi phial zongin ah thuk kik lo ding, a sia gen lo ding hi mawk hi. Tua ahih mana thusia pen tua banga kigen nuam lo hi. Bang hang hiam cih leh tu laitak a hong langpangte zong nidang tak ciangin ah, i lawm hoih pen zong suak thei veve hi maw. Tua ahih manin ah tua dungzui in ah, ZPCC lam pan a diakin ah ko fundraise te bangin ah thusia kigen nuam lo in ah, tua mah bangin ah hih ZPCC ten zong thu hong khual mah bangin ah, tu laitak a Zogam den in ah i kigensa mah bangin ah, khangnote Zogam a ding a mapang nuam bek hi lo in ah, a mun mahmah zong hih ZPCC tungtawn in ah Zogam galkap hong contact uh in ah, Zogam galkapte omna phual zuan ziahziah cih mawk pen, hih pen i nasepna hoih, ZPCC i nasepna hoih le hih a diakin ah i galkap ahi ZRA Eastern phual a nasemte tawh ci diam aw, i galkap makai teng tawh zong hih ZPCC in pen, innsung khat ci ding hiam aw, vai a hawm khawm uh, pum khat ahihna uh hong gen nuam hing. Tua hi in ah hihte pen, ZPCC le galkap lamte i nasep khopna ahih manin ah hihte pen mipi in ah, nong theihpih ding uh tu in ah hih mun panin ah hong gen nuam ka hi hi. Tua in ah ZPCC i cih pen Zomite a dingin ah, Zogam Zomi a vei taktak kipawlna hi a, hih bang ci diam aw, a pualam, politics vei pongpong, politics nainganzi nasem nuam pongpong ciang hi lo in ah, tu laitakin ah i gam ah politics lam ah a sem, keima i theihna ciang bang hi leh, ZCD lam pawl ahi zongin, ZYA lam pawl ahi zongin ah, makai khempeuh ahi zo lo hang, tua lamte tawh zong na a sem khawm ZPCC bek om hi. Tua ahih manin ah tuate limtaka i theih ding. Tua khit ciangin ah sum vaite zong, sum le pai vai zong kimawk zat lo in ah a kisapna dungzui bek, a kisapna dungzui a, sum pen, sum le pai pen ZPCC panin ah hih ZPCC fund zong ten a kizek hi cihna zong kigen nuam hang. Tua mah bangin ah tu laitakin ah a beisa a galkap training man, tentan mante ahi zongin, tua hong kipan kik ding, tentan thak dingte ahi zongin ah, tuate nek le dawn ding a beisa zong 150 bang, tun zong 100 kim bang hi ta. In ah hihte nek ding pen ZPCC i support ding hi mawk hi. ZPCC te i piakkhiat ding ahih manin ah hih ZPCC fundraising in ah, nakpi takin ah bangzah taka kibuai mah ta se leh nitak sima, mataw, kal sima, hih online panin ah ko zong ka sep theih uh a dang om lo. Tangkona thugenna bek mah ahih manin ah hih mun panin ah hong kitangko hi. Tua ahih manin ah mipi in zong, haksa ci lo in ah, thum lo in ah, ma nong panpih ciat ding uh, mai pankhop ciat ding hih mun panin ah a kizawn phapha hi hang. No i tha lo tawh ko zong kalsuan zo lo ding. Tua ahih manin ah i sep khempeuh pen mipi tawh sepkhopna vive hi. Tua ahih manin ah tun zong i galkapte i gam i lei i vei mah bangin ah, vei pong tawh zong kingah lo in ah, i neihsa i piak kei leh amau zong mihing mah hi a, an a nek uh kul, mataw. Tua ahih manin ah an nek tui dawn a ding bek tawh zong kicing lo, mihing pen puan i silh kul, khedap i bulh kul, mataw, nisim a diakin ah ei lam bang kisil kul cih bang ahi zongin ah, tua lo, innsung kisap nengneng zong tampi om. Tua ahih manin ah hihte khempeuh pen ZPCC in ah kha sim a a kikhak den tu in ah khak ding kibehlap to ahih manin ah, hihte pen mipi in i theih ding, hih mun panin ah nong theihpih ding uh, hih mun panin ah hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah i nasepnate pen mawk suak lo hi, ci-in ah tu in ah hih mun panin ah hong gen pahpah nuam hi ung. In ah pawlkhat in ah Sum le pai vai ka sum koi ah kizang hiam a ci nuam pawlkhat om in ah, na sum uh pen ko ZPCC fundraising committee in ah pek khat zong, hamu zong hong neksak lo hi ung. Sum pen i galkapte mah khasim a kikhak ciatciat hi cin zong tuna hih mun panin ah hong gen nuam hi ung. Tena ZRA galkapte pen a panpih tuamtuam, kipawlna tuamtuam zong om mah. Ahi zongin ah amau a te bel koici hiam amau gensak ni. Ina en, eima thusaina lam hi lo eite theihpih khang ina. Tua ina ZPCC fundraise te a pen a diakin ah hih gamdang panna te a pen an nek tui dawn lam le innsung van puansilh nikte na hi zongin ah kisapna tuamtuamte a kizang hi cin ah a diakin ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i sumte pen tua mun a kizang hi, a kimawk zat loh ahihna a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Zomite na thuleng sawn peuh kuamah in ah mawk up kei ni. Online ah zong mi pawlkhat in ah computer a siam laklawh ci ding hiam aw. Pawlkhat zong om ahih manin ah a man lua le thusia zong zong honkhat om ahih manin ah thuleng sawn tam lua ahih manin ah vai khat peuhpeuh a om ciangin ah hiah ZPCC lam makaite i om omna gam, Malaysia te Malaysia a makai om mata, US te US a makai om ahih manin ah tuate dongin ah i tel lohte ahi zongin ah i tel nopte ahi zongin ah dong le hang vai kician pen ding hi. Thuleng sawn tuamtuamte zong na um kei un. Hih mun panin ah hong kigenkhia lo ngal, ZPCC nasepna vaite ahi zongin ah thuleng sawn hi lel ahih manin ah mipi in ah i up het loh ding, ngaihsutna zong i neih khak het loh ding tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nasepnate pen, i sepkhopnate pen kilawhcing mahmah, i ngim i tupna pen kitung kuankuan ta ahih manin ah hong haza, hong nawngkaisak nuam pen tua sang zong mailamah hong nasia, hong tamzaw le hong nasia semsem zaw lai ding bek hi lo in ah hong khauh pai zaw lai ding uh hi. Tua ahih manin ah mipite in lungkia kei ni, lunghiang kei ni. Vai khat peuhpeuh i neih leh, vai khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh a hoih ahi zongin ah, a sia ahi zongin ah, i zak a i muanmawh a le i lung a nopmawh le makai lamte, palai lamte thu tongin ah hopihna hi le hang, tua hi le vai khat peuhpeuh i bangci dia teltakin ah i thei pah ding a, i lung zong hong nuam pah ding hi. Khat veivei i dot loh ciangin ah upmawhpi tawh kilungkia thei, makaite zong kimuang lo thei, kimuangmawh thei maw tawh. Tua ahih manin ah hihte tu laitakin ah thuleng sawn le i buaipi pen online hi in ah pawlkhat in zong ki-um pahpah mai maw tawh. A diakin ah ei lamte bang thu kitel lo phadeuh a Facebook et ciang bek mah ahih manin ah ki-um pahpah kha e maw. Ahi zong tu lamlamte hih gamdang Mangkangte, mipil gam lamte a mipilte bangin bel amau a source kan paina a bulpi bang hiam, koi teng pana hong pai hiam, ahi mah hiam ci mite in bel tua dan a kan pah sese tu in ah ahi le hi lo pen thei pah lele. A yang ei Zomite lian in ah i pau i lai mahmah zong online ah tua dan in ah tam nai lo in ah, tua ahih manin ah i zon nading zong haksa ahih manin ah kitel pahpah lo ahih manin ah bang le bang le hih thu khat peuhpeuh, la khat peuhpeuh om le ZPCC makaite, palai makaite hi zongin ah hong contact le uh cin, tua hi le thu khat peuhpeuh pen kitel ding hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Tua in ah nakpi takin ah lungdam ei. In ah i gam vai, i minam vai pen tuni ciang dong Pasian in zong thukimpih in ah, mipi in zong nakpi takin ah nong panpihnate uh hangin zong lungdam le mailam ah zong i nasepnate i lawhcing semsem nading ah ma pangkhawm lai ni ci-in ah kizawn hang. Topa'n mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei, makaipa tungah, chairman pa tungah hunte ap kik ni. Hello, hello, hello. Zang nop i sa hiam uh, mipite? Thang a huai ei, zang nop ei, i bil vak pah ei, mata. Nakpi takin a nuam hang ei, hong share sak khempeuh nakpi takin a lungdam in ah, den tak ciangin ah la khat hong vak hangin tua khit ciangin ah nungak bangci khat dektak liang hang ei. Siamah, Zomi sungah a melhoih, a kamtei, a cim silsel khat in a thugenna hong nei lai dih hi. Kuamah na cim kei un la, a share nai lote zong na na share sak lai vo. I hun zang to lai dih hi hang ei. Hih lai-ah Lucy in a Alem zanga Zogam phuh nading hong pia ei. Khutbetna na piaksak un la, lungdam ko khawm dih ni ei. Nuam mahmah hang ei, Lucy tunga lungdam mahmah ei. Tua bek tham lo in a star hong pia a kuamah peuh tungah nakpi takin a lungdam hang ei. Upna kamciam zong ki-at ziahziah thei lai maw? Sia Mungpi hong gen mah bangin a Zogam galkapte nasepna a tangzan theih nading a tuni in a mapan theih bangin a mapang khawm ni cih a thakin a kizawn hangin a tu in a la khat ngai khawm dih ni guai. Tua khit ciangin a siamah tung khat panin a, a min bel gen nai lo se dih maw? Hi in a, numei lam panin a thugenna khat hong to lai dih hi hang ei. Na cim nai kei vo, na na share sak lai vo. La khat ngai khawm dih ni le. I Zogam gal in dol le, e lam sang e i lenna, mual le guam dong dildial in e lawm e. Zingci a ci ngam cite, zing ni suak bang bang tawi in, mual le guam pan zai dei hong awi uh e. Aw i pianna gam, lungin i ngil zo dia. Bangci, la ngaih i sa hiam o lawmte? Zak nop ngaungau ei. Zogam itna ngaihna late zong ngaih semsem in. Tua bek tham loin ah mipi lam pan zong thangah huai takin ah na na share sak ziahziah na hih manun ah nakpi takin ah lungdam hang in ah. Tuni tak hih lai-ah thungetna hong nei ding siamah kua hi diam o hih lai-ah? Pi Esther Lulun hi inteh a ci mah om ei, tak ciang siamah Kimnu hi inteh a ci mah om in ah. Minute 1 khawng guai kua lamen nei ua maw, comment hong at dih vo, na en lai dih ning ei. Nungak bel hi lo ai maw, den ciang tangvalte na kidawm vo. Nungak khawng nong sak zanzan ua le i thu i la hong hoih het lo dei ciangin ah maw. Ina nungak bel hi kei ei cih, nungak bel nungak mel sitset lai ina ahi zongin ah nungak hi lo hi cih maw. Tangvalte lam panin ah masa in ah kitheisak nuam hang ei. Nungak khawng sa, zinglam khawng te, kawnte khualkhual khawng om kha leng hoih lo dei ciangin ah tua khat a masa in ah kigen nuam hang in. Tuni tak thugen ding kua hi diam o, Doctor Nuampi ci ei hih lai-ah. Na upmawh khat uh kua hi diam, na ngaihsut khat uh comment hong at suk ziahziah pak dih vo. Ka laisai na zi hi inteh ci lailai ei, ka laisai Pasian, Kimboih Pasian tanu na zi hi inteh. Masu, Masu a ci om ei, Lulun a ci om ei. Ka laisai Masu hi inteh ci leuleu ei. Kimboih Pasian tanu in ah. Khai le, khai le, khai le, na na share sak ziahziah un la, nakpi takin ah lungdam hang in ah tuni tak hih lai-ah thugenna ahi zongin ah Zogam vai ahi zongin ah ama gen nop bangbang suakta takin ah hong gen ding in ah. Siamah Zogam tu le tu tawh mah it hi loin ah tuma kum 10 val lai pek a kipan Zomi Zogam a it tinten ama sep theih bangbangin ah gam le lei le nam a pang den ahi. Hih lai-ah Moses Pau Pheu ci zanzan numei cia guai ei pawl zong hata mah siang maw. Ka lai, ka lai, ka lai, ka lai. In kuamah a man bel om kei hangin ah ahi zongin ah tu-in ah hong sam ta ning in ah gam le lei nupi sungah a zahtak huai mahmah siamah khat tuni tak thugen ding in ah hong kiging ahi. Siamah, siamah, na ci dih vo, siamah Tawilun, siamah Tawilun hi ei. Tu-in ah amah zahtakna tawh hun pia to ni ei. Lungdam ei, siamah Tawilun, hun hong zang to vo le, na mai hong hong in la. Hello, dam maw Zomi, mate. Lungdam in ah, kuaman zong lamen lo maw, lamen kuamah zong om lo. I lamet loh laitak a zong mate, na lamdang tampi tak piang maw. Tua ahih manin ah, tuni in ah, kei zong bangmah a thei hi lo maw, bangmah a thei hi lo ahi zongin ah, tuni in ah, ka theih tawm khat hong hawmsawn nuam ing maw, ka theih tawm khat cih ciangin ah, i vekin ah Zomi khempeuh cibai hong pia masa ing maw. Zomi, Zogam a haksate ahi zongin ah mate mun tuam gam tuam ah om a haksate, a nuamsate i omna ciat ah Topa in ama nopna daihnate i tungah hong tungsak ta hen. In ah, thu tampi tak kigen in ah, i gen, ei pilna nei lote a ding a bang mate, zumhuai ei ve. I genkhiat ding zong zumhuai maw, ahi zongin ah, tuni in ah kong hopsawn nop ah bang hiam cih leh, Pasian in ah, ama nasem siampite bek teel sathau nilh hi lo in ah, Pasian in ah minam makaite zong sathau a nilh hi maw. In ah tua pen i tuni in ah i theih ding in ah hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh en minam makai i cih ciangin ah Pasian in ah, tu-in ah Pasian nasemte pen Pasian in sathau nilh in ah Pasian min tawh kizahtakin hampha maw. Ahi zongin ah minam makaite pen Pasian in ah sathau nilh kei le pen amau sem zo lo ding, thuak zo lo ding. Ahi zong a en Pasian i nasem mate Pasian i sathau nilh dan ah i ngaihsut lohna hangin ah tampi tak i phuisan khakna, i gensiat khakna tampi tak om maw. Tua pen, tuni in ah hih minam makaite pen Pasian in sathau a nilh maw. A diakdiak in ah ei sungah bang ci leng pen, i minam in ah, i minam a ding a sum i paihkhiat pen, tua in ah kha khat a pha pan zong om ding, kum khat a pha pan zong om ding, kum 4 maw, i buai zawh kum 4 ci leng, kum 4 a pha zong om ding. minam a ding khat zong a pia nai lo zong om ding maw. Ahi zonga tua i minam makaite pen en leng tuma kum tampi tak lai-a makaite maw. I Pu Kham Min Thang ahi zongin ah tuma kum tampi tak lai-a makai hi in ah Zomite in ah sum hong pia in teh Zomite a neihsa tawh Zogam ka phut ding hi ci-a a sem hi lo. Pasian amah bek hi lo maw. Minam makai i cih ciangin ah i Zomi makaite zong tua dan mah. Hih Zomite in ah kei hong it in teh ci-a Zomi a dinga makai a sem hi lo. Hih tenga a dingte zong a Zoom sung uah khat vei khawng na lut leu cin a buai dan uh maw, Pasian in teel hi kei leh a lungduai zo lo ding. Tun ni 100 le, ni 100 bang a cin nading ni nih bekin sam e. Amau zong a nasem buai kawmkawm mah sem maw. Tua pen amau le amau hanciamna zong hi lo, Pasian in a teel man, kitangsamsa Pasian in a zat mana amau thuak zo, sem zo maw. Tua hi cianga tuni-in ah, a diakdiaka hih i minam makaite pen i Pasian i zahtakna, i zahtak le pen i minam makaite i zahtak ding. Tua khit ciangin ah makai om lo a i banga le kikalsuan thei lo maw. Tua hi cianga a cing pen hi ci-a Pasian in sathau a nilh hi lo in ah, a teel hi lo in kitangsam a sak mana a teel hi in ah, tua Pasian in a teelna sungah en leng zong pen a lamdang mahmah. Kei, ken bang ka et theih zel bang hiam cih leh Zomi sungah Pasian in ah, Zomite pen Pasian in it mahmah in ah, tua minam, i minam in ah a beisa kum tampi tak mate sum kipia lo, sum i piak pen tua hun tawmno sung hi in ah, tua i makaite i background maw, a mailam a Zomi makai. Kei bang ka gen theih zel, leitung bup Zomi kipawlna president mate, ci kei ci in ah, Zomite in khasum khat zong pia lo e. A min pen president hi in ah, Zomi in khasum khat zong pia lo maw. Tua pen leitung bup Zomi makai tun minam dangte makaite hi leh pen amau khasum, India bang hi leh 30,000 bang sang hi ven. Sem zo mah lo diam maw. Ei a ten pen makai sem in ah, a mipi in ah sum pia cih thadah amau a mipi a ding tawh a piak ding a neite bekin sathau nilh ahi ve tu ciangciang maw. Pasian in tuate bek teel. In ah tua hi ciangah amau ip sung pana sawk sem lungduai mate phun ngei lo. In ah a phun hun uh zong om ding maw. Ahi zongin ah Pasian in ah tu ciangciang in ah tuni in ah, ko phawksak nop ah bang hiam cih leh Pasian in i minam teel ahi. I Pasian in ah i minam pen makai dinga teel hi. Bang hanga Pasian in ah minam pen makai dinga teel hiam cih leh Pasian in ah, aman ah, banga party zong ei hong pia ahi, galkap zong pia, a bucinga Pasian in ah ei, a cing lo mate kumpi nam ding i cih dan in ah Pasian in ah a makai ding in ah a bucinga pen Pasian in ah ei tungah hong guan, pilna siamna hong guan maw. Tua pen i mangngilh loh ding le i zahtak ding cih tuni in ah thupi sa ing. Tua khit ciangin ah hih i Pasian in ah tu-in ah Zomite in ah fan zong ahi ve. In ah Pasian in ah bang a na gel hiam cih leh tuma kum tampi tak lai in ah maw, kum tampi tak hi kei, 2020 kim hi inteh. In ah thusuak neite tungah Zomite kumpi ding hi ci-in ah, khua khat khit khua khat pai in ah, kilawm maw. In ah New Delhi na lengah kilawm ahi ve. Tua pen Pasian in ah Zomite in a up zawh dinga mate, ei pen Pasian a um nam i cianga Pasian thusuakte ahi kei leh en pen Pasian thu a kitel kei leh pen um zo lo ding hi cih pen Pasian in tel ahi cianga mate. Tua lai in ah, banga le hih Zomite kumpi ding hi ci-in ah bawngpi khawng tawh kilawm kei e, a saseh khawng kihawm kei e maw. Tua hi ciangah Pasian in ah pen i kam hong pia ding hi. Tua khit ciangin ah la phuak Pau No in mate phuak hi. La phuak siamten zong mate Zomite kumpi i hih nading phuak hi. Tua hi ciangin ah i makaite en leng zong dena ka cih mah bangin ah i makaite zong Pasian in ah a teel ngiat, sathau a nilh ngiat hi. Bang hang hiam cih leh khasum tampi tak ngah dingin ah, makai dingin a kiteel hi lo in ah, amau ip sung pana sawk dingin ah, mate, ka sih le ka sih, ka zawn le ka zawn, hih minam adingin na sem ning ei, ka minam it ning ei, ka minam a suahtak nadingin ah hanciam ning ei ci. Pasian in amau tungah a piak mana Pasian in ah tuni tan makaihzawhna nei hi. A tawpna kong gen nop pen tuni in ah bang hiam cih leh, kum tampi tak Pasian in ah Zomite pen sum, nang i sum le pai, kei i sum le pai lo in ah, kum tampi tak Pasian in ah tonpih in ah vai tampi tak gel hi. Ahi zongin ah Pasian in ah tu in ah bang ci hiam cih leh, nang i piak theih nadingin ah lampi a hong hi a, tuni in ah nang na piak leh Pasian deihna tawh kituak hi a, na piak kei leh zong ei i piaksa neih leh ei i piaksa sum le pai tawh pen bek Zogam a kila ding na sak leh hi lo hi. Pasian in la ding hi. Tua ahih ciangin ah na piak leh hampha, ahi zongin ah na piaksa sum le pai tawh Zogam a kila ding, Zogam a kiphut ding hi lo in ah, a tonpih kum tampi tak a tonpihsa Pasian in ah Zogam pen lam ding in ah phut ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah bang hiam cih leh, Pasian in ah nang a dinga lampi hong honsak hi maw. Nang in ah Pasian i hong piaksa leitang bangzah takin it na hiam? Bangzah takin ah Pasian in nang i hong piak leitang tungah bang itna lungsim nei na hiam cih Pasian in ah tuni in ah na lungsim bek a deih hi a, nang i neihsa tawh pen Zogam a kila ding hi lo ahih hangin ah, na neihsa pen na piak leh na Pasian pen lungdam ding hi cih tuni in ah gen nuam ing. A tawpna, Pasian in ah pen mate, Israel mite pen Egypt panin ah a paikhiat ciangin ah Pasian in a piak ding leitang lak hi, ensak hi. Tua ciangin ah a lenggahte pen mate mi nih na lengin ah zawn hi. Tua laitakin Joshua le Caleb in ah la ding hi hang, zo ding hi hang ci. A dangte khempeuh in ah bang ci hiam cih leh, la zo lo ding hi hang. Amau pen lian mahmah ahih manin ah eite in zo lo ding hi hang ci. Bang hangin ah kum 40 sung tawntung Pasian in ah gamlak ah paisak hiam cih leh, Pasian in ah la zo lo ding a cite tawh aman in ah Kanaan gam lutpih lo hi. La zo ding a cite, a ci kha, Caleb le Joshua le tua nungah a piang mite tawh Pasian in ah Kanaan gam lutpih hi. Tuni in ah piang zo ding hi. Tuni in ah Zogam pen ei khut sungah Pasian in hong pia hi. Kanaan gam piang ding hi i cih leh pen Pasian in ah a piang ding a cite tawh hong lutpih ding hi ci. Tuni in ah nang i upna tawh kizui in ah, tuni in ah Zogam sungah piang ding hi na cih leh Pasian in hong lutpih ding a, piang lo ding hi na cih leh zong mate, Pasian in a cih dan in ah hong piang, hong thu hong khen ding hi. Ahih manin ah tuni in ah a diakdiak in ah bang hiam cih leh, i neihsate pen i tua i piak pan hi mate, kan kei ni, dong kei ni, i piak pen i piak bangin koih ni maw. Ahi zongin ah bang hiam cih leh, Pasian in ah Zogam pen ei khut sungah hong pia ding hi. Pasian in ah hong lakpih ding hi. Pasian in ah hong gualzawhpih ding hi ci-in ah kalsuan khawm ni cih tuni in ah hong zawn nuam ing ei, lungdam ei. Ka lai sai, Siamah Tawi Lun. Tom kim cing mahmah ei, lungdam mahmah ei, zang lom mahmah ei. Hi na, mipi lam panin zong tha ngah mahmah ding a lamen hang in ah, hih lai-ah Masu lipstick pan ahi zongin ah star khawng lut ziahziah in ah tha ngah mahmah hang ei. In star hong piate nakpi takin ah lungdam ei. Tua bek tham loin ah na share sak, comment ahi zongin ah hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam maw. In bang bai zongin ah Zomite tuni in ah i nasepna le i vaihawmna khempeuh tuni ciang dong Pasian hong hehpihna tawh online panin ah i fund zonnate nitak 99 ni hi ta ei maw. Zing ciangin ah nitak 100 a cing ding hi lian maw. Ka hih manin ah Siamah nu gen mah bangin ah Topa tonpihna, Topa ompihna om lo hi leh tuni ciang dong kisem zo lo ding, a kibawl zo lo ding. Haksatna om lo hi loin ah Topa hong hehpihna tawh tua haksatna khempeuh a banbanin ah kikantan in ah tuni in ah nitak 100, 99 dong Pasian hong makaihna le Topa hong ompihna tawh a kigualzo ahih manin ah, Topa tungah lungdam ngaungau hi hang. Tua ahih manin ah mihing pilna, siamna le tha le ngal hi peuhmah lo in ah Topa tonpihna, Topa ompihna pen hong kilang tawntung ahih manin ah tuni in ah Topa tha bek mah hi cih hih ciang i tunna Topa mah, Topa tung mah lungdamna ko tangtang hi hang. Tua mah bangin ah zing ciangin zong Pasian hun pha hong piak a le nitak zan a ding hong suakta ahih manin ah hih lai mun ah i hun zong limci takin a zat sawm hi hang. Makaite lam panin zong limtak mah in ah a beisa nasepna sung hi ta leh mailam a i tupna, i gelna, i vaihawmna khempeuh zong kisam a sak bang un ah thugenna limci takin ah hong nei ziahziah ding uh hi cih zong mangngilh kei ni. Hih lai-a Siamah Tawi Lun tungah donnop ahi zongin ah, bangci diam a holimpih nopna ahi zongin ah a om kha lai diam uh. Pu Henry te ahi zongin ah, Sia Mungpi te a kipan a om kha diam uh. Tuni kei hun ngah kei veng aw ci khawng i khawm om kha diam uh. Amah le hun tomno khat hong lai ni maw. Na mai uh hong un la hong gen pah lel vo, dotnop khawng ahi zongin ah gennop khawng mang kha kha le maw. Om vat lo maw. Am tuan kei a le nakpi takin a lungdam hang in a Siamah Tawi Lun pen Zogam Zomi it ngiat in a beisa kum tampi lai in a zong ama sep theih bangbang in a Zomite in a na na sem toto. Bek tham lo in a hih ZPCC 1 million project sungah zong a tul a sim hong pia khinte uh hi in a, a kam bek tawh hi lo in a piakkhiatna tawh zong ma hong pang in a, tha hong san ngiat bek tham lo in a, a sawl lo in a, i lucky draw te zong amau omna panin a hong na zuaksak ziahziah ding khat hi lai ahih manin a nakpi takin a lungdam mahmah hang. Mailam ah zong limtak mah in a, a kitangsam bangin a hih i fundraising committee sungah thugenna ahi zongin a, piakkhiatna ahi zongin a, ma hong panpih to lai ding hi ci zong tuni tak a hong en khempeuhte tungah hong pulak nuam ung in, lungdam mahmah hang in a, bang bai zongin a i hunte zong sau pian ta ahih manin a Siamah Tawi Lun mah in a, amah siamah khat ahih bang mah in a, Zomi Zogam a dingin a thungetna bang hong neihsak le lunggulh hang in, tua kawmin a gennop khawng den a ka gen kicing kei deuh vo, behlap nuam lai vang a cih le zong amah thu thu ci ni in a, amah hun pia in a, a tawpna aman thungetna hong neihsak hen la, tua tawh tuni pen patna hi ta le tawpna hi ta le ama hun hi ngiat mai ei. Amah pen full power kipia ngiat hi in a, amah mah in a hun hong zatsak le thungetna hong neihsak le ci in a, zahtakna tawh Siamah Tawi Lun mah hun pia kik hang ei le, lungdam ei. Khai le lungdam mate, hun hoih hunte i ngetna bangin a Pasian in a a tawpna dong nuamtakin hong zawhpih ahih manin a, a tawpna dingin a thungetna hong nei ning mate. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntaknate hong nei Topa, Zogam, Zo leitang a it, Zomite a it Topa Pasian in a, nangman Topa Pasian aw, Zogam, Zo leitangte Topa a la dingin nangmah na kipan a, nangman tuni in a kote na khut zatin nong zat manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Ka neihsate uh zong Topa a sungkhawm thei dingin a Topa lungsim pumkhatna sunkhop theih nading lampite zong Topa nong gelsak manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Hih ka neihsate uh Topa Pasian tawmno khat ahi hangin a Topa Pasian nangman thupha hong piaksak inla, nangman Topa na gal lian, na gal hiam lian pen dingin a Topa nangman hong zatsak ta in. Nangman nong piaksa leitangah Topa nuamtakin a Topa Pasian hong tengsak inla Topa, hih ka omna vuah Topa Pasian aw, nangman pemta ka hi uh a Topa Pasian, nangman Topa nong piaksa Topa leitangah nuamtakin a Topa a tengkik thei ding le tu laitakin a Topa Pasian ka leitang vuah om a, aw, lunggim a an nek ding nei lo a Topa ihmu thei lo a Topa a om mite zong ihmut theihna hong pia in. Ka gam uh a la dingin a Topa Pasian, nangman Topa gal kap dingin a kiging na tate tungah zong cidamna thupha hong pia in. Makaite tungah zong Topa Pasian gelsiamna, pilna, cimnate hong piaksak ta in. Mihing ci le sa a kihelkhak ciangin Topa aw, nangman amaute sungah phawk theihna, theih theihna Topa guan inla, nangma thu zong a man theih nadingun ah Topa Pasian na aw nemte a za thei dingin zong nangman thupha hong piaksak ta in. Nangman Topa Pasian hih Zogam adingin a pangkhia, aw, a neu pen pan a lian pen dongin ah Topa Pasian a innkuan sung vuah Topa Pasian aw, nangman a khuasung vuah Topa thupha pia inla, amaute nuntakna hangin mi tampite in na hoihnate mu in ah, nangman na sathau nilhnate a thakin khangin, mipite zong Topa Pasian aw, nangman Topa makaite i nung a zui siam ding le Pa Pasian na sathau nilhnate mu thei in ah, na piak leitangte tel thei in, thei thei in ah Topa Pasian aw, nangman Topa a hum thei, a huai thei dingin ah nangman thupha hong pia ta in. Ka hihkhelhna khempeuh uh mawhmaina hong pia inla, ka hih lai dingte vuah Topa Pasian pilna cimna nangma kiang pana a kicing na thuphate hong pia in cin, Jesu nangma khut sungah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam lua, lungdam lua. Nitak pha, zan pha unla, na ihmut nuam unla, na sun pha tek vo leh cidam in ah zingciang kimukhawm kik ni ei. Ci ni leh lungdam ei. I pianna